Enn nou dir enn dan lot, 1 200 000 dimoun. Kot nou inport apepre 110 000 tonn lafarinn par an, anviron 85 000 tonn, 90 000 tonn ki nou servi pou fer dipin. Kan ou gagn enn konpagni familial ki investi 300 milion roupi o depar, premie faz. E Misie Hosany dir mwa ena ankor apepre 200 milion roupi ki res pou investir. Donk, enn proze d'enn demi miliar de roupi dan enn boulanzri indistriel, dan enn pei kot ena 1 200 000 dimoun. Se pa zis enn proze fenomenal, me se osi enn prev de konfians absoli an swa, an so metriz di metie, an le personel ki otour de li e an lafami ki soutenir li e ki otour de li. E pou sa, mo krwar nou tou nou bizin felisit Misie Nazir Hosany. Bravo, Ben Nazir. Bravo. Me parfwa nou pa rann nou kont de sela, me dan Moris, mem si parfwa nou definir nou kouma enn pei ki konsom diri, nou konsom enn tipe plis dipin ki diri. Anfin, dipin avek so bann fami. Dipin, farata, pouri, dalpouri, e bann lezot prodwi apartir de lafarinn. E mo bizin dir osi ki Misie Nazir Hosany inn partisip plennman dan le prosesis de modernizasion de sa sekter la, ki nou pe esey fer depi 2 zan edmi sou linpilsion di Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam. Premierman, a sak fwa ki antan ke minis di Komers, antan ke minis di Komers, donk, lafarinn, boulanzri, tom enn tipe sou mo responsabilite. E a sak fwa ki nou ena enn desizion inportan pou pran, mo dir Bhai Nazir, eski nou kapav zwenn, eski nou kapav koze? E a sak fwa nou zwenn, nou koze, e li donn mwa bann konsey, vi so lexperyans, evidaman, e so sazes, li donn mwa bann konsey extreman valab. O depar, sete, ah, mo krwar nou ti gagn ti problem letan ti bizin ogmant pri dipin, non? Ti gagn ti problem parski, evidaman, Bhai Nazir ti pe lager pou bann boulanze, pou bann propriyeter boulanzri, ti pe demann enn ogmantasion ki ti inpe pli inportan ki nou, nou ti dispoze pou done. Me apre, nou diskite de manier toutafe amikal, korek, sivilize, e nou tom dakor lor la. Me mo bizin soulign, met de lavan kontribision Bhai Nazir, letan nou ariv lor zeneralizasion lafarinn dible. Parski pandan dezane, kouma nou tou kone, lafarinn blan sibvansione par gouvernman, lafarinn dible pa ti sibvansione. Donk, seki fer ki lafarinn dible ti pe vann pli ser, e dipin dible ti pe vann apepre de fwa pli ser ki dipin ki fer avek lafarinn blan. E nou fer enn travay ansam, bann ofisie State Trading Corporation ki prezan la, bann dimoun de Moulin de la Concorde ki prezan osi, salie zot, bann kamarad ofisie dan mo minister, epi Misie Hosany avek so bann koleg dan lasosiasion de propriyeter de boulanzri. E nou finn ariv zordi a enn sitiasion ki mo panse tre apresiab, kot lafarinn blan ek lafarinn dible pe vande o mem pri, e kot dipin dible e dipin blan osi pe vande o mem pri. E la nou pe al, mo ti anvi zis dir sa, epi mo pou termine. Nou pe al enn pa pli an avan. Nou finn remarke, mo krwar enn radio dayer, mo krwar ki'nn koz sa la, ena de trwa zour, ki detanzantan gagn bann konplint de bann konsomater ki dipin dible la, so kalite, kouma dir, enn tipe varye. Enn zour li inpe pli blan, lot zour li inpe pli zonn, enn lot zour li inpe pli maron, e ki parfwa ena bann melanz lafarinn blan ek lafarinn dible. Bon, dan tou sa la, nou, depi mo krwar desam, nou pe get tou sa la ansam. Lasosiasion de boulanze, de propriyeter de boulanze, Moulin de la Concorde, State Trading Corporation, Mauritius Standards Bureau, bann dimoun dan mo minister, Consumer Affairs Unit de mo minister, enn gran lekip, Minister Lasante osi. E la, tre biento, nou espere, petet disi lafin mars ou mi-avril o pli tar, nou pou ariv enn sitiasion kot le Moulin de la Concorde pou prodwir enn tip de lafarinn dible avek lekel nou kapav prodwir enn dipin, non selman ki enn dipin ki reponn a bann norm standar lafarinn dible, me ki osi zoli, zoli pou gete. Parski le problem avek lafarinn konplet, se ki, malerezman, ou kone, bizin satisfer pa zis, kouma dir, lasante, bizin satisfer labous, bizin satisfer lizie osi. Me le konsomater pa tro kontan, kouma dir, look sa dipin ki fer zis ek lafarinn dible. Zot trouv li inpe vilin, inpe, kouma dir, kraze. Tou sa bann konsiderasion nou bizin pran an lign de kont. E nou espere disi enn mwa, enn mwa edmi, nou pou fini regle li. Mo ti kontan ankor enn fwa, kouma angle dir, place on record, la kontribision de Al Rashid Industrial Bakery Limited, ki pe partisip atraver sa linisiativ la o prosesis de modernizasion di pei ki telman ser o Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam. Enn bann mo kle dan le program gouvernmantal, se la modernizasion di pei. E antre ot, atraver sa linstalasion ki nou pou vizite taler, se enn gran kontribision. Mo krwar non selman a la modernizasion, me osi a la kapasite indistriel de nou pei, kot demin, mo sir, Moris, nou kapav osi export sa bann prodwi la, pa zis dan le pei de la rezion, me osi probableman dan bann pei ki boukou pli lwin ki sa. Fonksion boukou pli fasil apre sa ki nou tann Bhai Nazir koze, avek Bhai Kader koze, alor mo pa pou al tre lon. Kouma mo'nn vinn ladan, ou kone, kouma boukou de soz dan lavi, mo pa tro sir kouma mo'nn ariv la, me mo'nn ariv la kanmem. Bhai Nazir inn vinn get mwa, e toutswit mo'nn rekonet li, mo dir, "Eh, Bhai Nazir, pa ou mem ki vinn get mwa toulezan la pou gagn travayer etranze dan boulanzri?" Li dir mwa, "Wi." E se vre. Ou kone, boulanzri finn pas par bann moman tre difisil, kot mank dimoun pou travay, e le Morisien, li, mo pa kone ki li fer, me sertennman, pou enn rezon ou pou enn lot, dan le kondision difisil ki travay dan boulanzri, nou gagn de pli an pli problem pou gagn dimoun. E avek, ou kone, kan ou pe koze, ou ena devan ou enn interlokiter ki ou kone valab, ki ou kone tou ou pwin de vi, anmemtan ou get so pwin de vi, e mo krwar sak fwa ki li'nn vini, le problem a ete rezoli, san ki finn ena tro de kontestasion. E Bhai Kader finn dir la, the annual or every other day or every other year or whatever, price increase, inevitable. Ou kone, parski lavi pa res parey, e touzour ena bann kontrint, bann difikilte, e touzour nou finn ariv a lamikableman trouv enn solision, trouv enn antant lor pri ki dipin ete. Se enn soz tre sansitiv, kouma delo osi, dayer, kouma zot kone. Se enn soz tre sansitiv, me vwala, se la. E kan Bhai Nazir inn apel mwa, li dir mwa, zot pe met Al Rashid Industrial Bakery. Mo dir, me bon, mwa, mo apel Bhai Rashid. Kouma zot apel sa Al Rashid? Lerla mo dir, me kouma ariv sa nom la? Lerla ou trouve, li dir mwa, so dada ti Rashid. So papa ti Rashid. E se trwaziem zenerasion dan bakery. Extraordiner. Extraordiner, trwa zenerasion. E mo trouv Bhai Swale Ghaznali, Swale la, li kone kan nou koz bakery, ki ve dir pa ki nou pe koze. Hein? Al rod dipin gramatin dan four avek loder. E sa ki mwa, mo kontan ladan. Mo pe amenn the baker at home. Sa ki, pou mwa, linportan, kan gagn sa loder dipin freshly baked at home, li pou fer, li pou revolution tout enn pratik, tout enn konsomasion. E kan ou ena sa variete ki ou finn montre nou la, kan ou finn ena sa expertiz ki ou finn dir nou la, le detay, mo dir ou finn port atansion a tou le ti detay ki finalman fer le sikse dan lantrepriz. Tou sa ki mo'nn demann ou, ou finn reponn mwa sinpleman, enn, se pou lintere du konsomater. Deziem, se lintere du pei an term danplwa. Trwaziem, se izienikman tre valab, li boukou pli izienik. Katriem, li liber le household, lapersonn ki pe servi dipin, as and when required. Ou pa bizin dir, al rod enn kou la, pran bisiklet, al rod enn kou de dipin amene la. Ou ena dipin la lakaz, ou met li dan four 10 a 12 minit, e ou gagn dipin freshly baked. Extraordiner. E avek sa osi, ena enn konbinezon vienwazri. Me mo pe demann Bhai Nazir, vienwazri la, ki ete sa? Mo ti kone, me mo kontan ekout li, ki dir mwa, dir mwa pain au chocolat, dir mwa soz, tou bann lezot variete. Se apne, hein, labous ranpli, hein, tre bien. E Bhai Kader inn bien dir li, se pa tou lemonn, se pa done a tou lemonn to take risks. You know, E 300 a 500 milion, 300 milion mintnan, ariv a 500 milion, demi miliar, se pa tou lemond ki dispoze met zot, hein, trouv sa finansman la, pran le risk. Me li vinn dan sertitid de Bhai Nazir. He knows that he's going to produce something worthwhile, which will be accepted by the population and which will be a great success. Congratulations to you, and we wish you every success in your endeavor. Thank you.